Approved Services Limited Money Transfer and Top-up Service. Ɲiŋ mu lafaari bundaa le ti kodi kiyo niŋ cash power la siloo la. Komiŋ a ɲanta ka ke ɲaameŋ doroŋ, a sooneeyaata, a londoo warata, a tariyaata, anduŋ a si moo bee la ɲiiɲaajuloo joo noo. I daa kafu n na bii, approvedservices.co.uk. Puru ka kodoo aniŋ cash power kii walla ka a muta duniyaa daa wo daa, Europe, America walla duniyaa daa wo daa, sila dantaŋ nooma i la computer walla mobile to. I be n soto la Approved Services Limited. Anduŋ i be a loŋ na ko n na siloo le sooneeyaata doo koteŋolu muumee ti. I si ɲiiɲaajuloo joo noo jaŋ ne, anduŋ i la transfer bee niŋ buuɲaa le ka taa. Saayiŋ i si kodoo kii noo duniyaa dulaa wo dulaa, anduŋ i te feŋ joo la. Ka bo pound 200 ka taa fo pound 1500, anduŋ i te i kaniŋ na hani feŋ na. Bari ɲiŋ Approved Services doroŋ ne ye a noo. Alhaji Bora. Naam. Bii wo niŋ ataa loŋ. Moro, bii n niŋ ɲiŋ ne mu, i ye a loŋ daliŋ ma kuu bula maŋ dii. Haa. Fo n si ɲoo maakoyi le. Tooɲaa loŋ. Kaatu kunuŋ n fanaŋ taata i yaa la, i la musoo kuccaa wonjoo ɲiki n ye, ŋa a miŋ. Ɲiŋ kuccaa wonjoo too ti de. Muŋ ne wo ti? Vimto. Muŋ? Vimto. Wo loŋ kafeŋ ti bantoo. Hani, Vimto le mu. Yoo, Vimto. Ntelu ka a fo a Vimto, Kajali la kulio biriŋ n taata Kombo i ye a dii ntelu la, ŋa a miŋ. Haa. So, Lamin ɲolu ka a fo le, i ye a loŋ itelu American. Haa. Itelu buka a fo Vim, i ka Vimto. Wo mu dindiŋ yaa le ti. Haa. Haa. A be ɲaadii? N na forobaa wo maa loŋ. Jomaa? Fo ŋa a. Ate fo ataa de. N Fali Kebe. Haa. Ate moo loŋ de. A maa loŋ. Bari ɲoo maakoyoo le a tinna bii buŋ siita ɲiŋ tamboo to a la tentoo kaŋ. Silaŋ ite si muŋ ne fo noo ka ɲoo maakoyi ka i bulu fayi ɲoo kaŋ? Alhaji, i ye a loŋ ɲoo maakoyoo, n be a daamuta la daameŋ. Kaatu bii ɲiŋ buŋ miŋ ye a loo Lamin kooma. Lamin na burewo niŋ a la nonkoŋo le bi jee, a la doolaaroo bi jee. Bari Alhaji, ite le faŋ ye Lamin maakoyi. Bawo Mandinkoolu ko niŋ i ye kunsiti kaŋ, i ye a ke a suntu kuŋo to, i si ɲaama fayilaalu fanaŋ teŋ. Niŋ i ye a je bii buŋ futata ɲiŋ temboo to bii, i maŋ Lamin na kodoo, i maŋ a domo. A ko i ye a ke miŋ to, i ye a ke wo le to. I maŋ a ke tuluŋ kunna, i maŋ a ke feeraŋ ti. I maŋ bula wandi musoolu nooma, i niŋ i la kala jawuyaa ɲaa wo ɲaa, ko misiri kono ɲinoo, i maŋ wo ke. That's right. Haa. That's right. I ye a muŋ ne wo ti, moo moyi. Muŋ ne wo ti? Yoo, n buloo filita n daa bari ko n ka ɲiŋ miŋ ɲininkaa, wo fo a maa le ka miŋ. Wo le mu ɲiŋ ti komi i la kumoo bee be temberiŋ. A bee be temberiŋ. Hani wuliyaa moo fo, i maŋ wuliyaa fo loŋ. Haa. Niŋ i ye a moyi ɲoo deemaa wo loŋ. Niŋ i la wuliyaa fo. Hani feŋ te moo bulu a ka moo maakoyi le. Deemaaroo maŋ naa ɲiŋ na niŋ a te i bulu. Niŋ feŋ te i bulu, moo ye i londi a la dookuwo kunna, a ko i ye a ke, a ko i ye a maakoyi. A ko i ye a ke ɲaama, a ko ɲaa, wo le ɲiŋ ti bii. Ite maŋ feŋ soto. Lamin ne ka ite balundi, i be sadaa domoolu la Lamin noo. A ko n na buŋ felenti, n baabaa ye a loŋ. Bari i la wo mu kuu lombaliyaa kumoo le. Bari niŋ i ye a moyi sadaa domoo, wo le niŋ i ye a domo i baraajoo soto. Bari niŋ i ye a je Lamin fanaŋ be ɲiŋ temboo to, nte le dunta a koto. Haa, wo fanaŋ mu to, i dunta a koto ɲaadii, ite le ye a wuluu. Bari kuma koloŋo be ka fo wiridilaa ɲaa la. I taa misiroo le kono. Kana a fo a ye mu wuloo le, n be wiridoo le. Bari misiroo le kono mu wiridi dulaa ti, Paa, silaŋ. Kuma koloŋo i ɲanta le i ka i hakiloo. Bari ɲiŋ te kuma koloŋo ti, ite maŋ tooɲaa loŋ aniŋ kuma koloŋo, ite maŋ loŋ. N be wiridi kaŋ jaŋ, a fele ɲinanta a la. Hani a wo to, karaŋ feŋo maŋ koyi i ma. I la kumoo bee ɲaa. An ka taalibe naafoo duŋ, aniŋ ka ɲiŋ waranbu baa niŋ tasalloo muta, i ko doo ye a faŋo yoo yooti le, i ye buwo le yooti, i ka a soro. N ka daamiŋ fo Alhaji, wo loŋ deemaaroo ti. Niŋ feŋ fanaŋ te moo bulu, a baluwo koleyaata a ma, sotoo be i bulu. Ite la sotoo bii ŋa a la tentoo a la kara kiliŋ na, n konoo ka faa bari saatee bee ka a loŋ. Sokontoo, i ye kuwo miŋ bee ke, n tambita daa wo daa saayiŋ i ka a fo n ye le i la jaloo fele. Dindiŋolu be a fo la n ye, n dambu detendiŋ, moo bee ka n kumandi wo le, ko n be deteriŋ bari. Moo bee ka ɲaŋ. Bari ŋa miŋ loŋ deemaaroo to, n ka wo le fo i ye ko, biriŋ baadi kundaa, siiɲoo kundaa, saatee kiliŋ moolu, luu kiliŋ moolu, banku diŋ kiliŋ moolu, ali ɲoo kanu, ali ye ɲoo maakoyi, kayira tana, niŋ moo banta, futa jee, i ye miŋ noo i ye a ke, niŋ siiɲoo kulliyoo soto, jansa be i bulu, jansa te i bulu, futa jee, i ye miŋ noo i ye a ke. Paa, i ye muŋ ne loŋ ɲoo maakoyoo to? A fo le ŋa miŋ loŋ ɲoo deemaa to. Haa. I ye a loŋ kumoo niŋ i be a fo la a ɲanta dinka la. Wo mu tooɲaa le ti. Maakoyiroo le be deemaaroo ɲaa. Deemaaroo niŋ maakoyiroo bee kiliŋ. Kumandiri ɲaa le farata doroŋ. I ka ɲoo deemaa je, Alhaji Mamadu, Alhaji Bora. Haa. Feŋo fele miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne ye duniyaa samba. Hani biriŋ Ala be daaroo ke la, niŋ i ye a je a ye Adama daa, a ye Hawa laa wo kaŋ. Jaŋ ne mu. Kiliŋ buka kutoo tee noo. Ɲanta le n ka ali ɲoo deemaa, n ka ali ɲoo sembentuyaa. Ɲiŋ noŋ duniyaa sambaraŋo. Bari ɲiŋ kuu fuloolu fanaŋ bee te ke la noo balafaa fula. I ye hadamadiŋo je, surtout niŋ ali bota. Alitelu miŋ keta nuŋ danfuɲoolu, yele kiliŋolu. Niŋ i balafaa bota atolu la kuwo kono doroŋ, ɲoo maakoyoo te naa noo. Tooɲaa loŋ. Aduŋ niŋ ɲoo deemaa maŋ naa doroŋ, a balafaa warata. Alitelu sawoo buka loo noo moo la. Bisimilla. Ali dunta daa wo daa, ali te tara la noo ɲaaboo buŋ. Bari niŋ ali ka ɲoo balafandi, ali ka ɲoo yaayoo, ali ka ɲoo deemaa, ali dunta kuu wo kuu to, Ala si a fanundi. Maŋ a loŋ fo ali ka n na kumoo moyi le baŋ. I sabati dulaa si dete ɲaa wo ɲaa, niŋ i ŋaniyolu keta kiliŋ ti, n wulita ɲoo ye, n loota ɲoo ye, ŋa ɲoo deemaa, Ala ye a la fanoo, ali te a je la noo. Fo ali ye a se fanu doroŋ. A ditoo i te a je la noo, fo ali ye a se fanu doroŋ a yiriwaa. Kayiroo niŋ tenkuŋo se sabati. Iyoo, n ka ɲiŋ ɲoo deemaa miŋ fo teŋ ti, niŋ ko noo deemaa fanaŋ, wo le mu muŋ ti, niŋ i ye moo tara kuu to miŋ ye a loŋ ko a buloo fudi faa, i ye wuli Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, aniŋ misilimeyaa baadiŋyaa balafaa kaŋ, i ye sembe kafu a ma, i ye a deemaa. Saasaalu la bundaa to loŋ baŋ, sotofeŋo la bundaa to loŋ baŋ. Miŋ wo miŋ ite ye a loŋ, a be ɲoo deemaa fannaa la, ŋa wuli ŋa ɲoo yaayoo a kuwo to. Wo le ɲanta ke la. Wo le ɲanta ka ke. I ye a je, i be kuu wo kuu to, niŋ i te kiliŋ ti jee, a kuwo manankuŋ ka sooneyaa i bulu. I te dete la noo a kono. A ka firi i bulu le. Ɲiŋ ne ye ɲoo maakoyoo kuumaandi, ɲiŋ ne ye ɲoo deemaa kuumaandi. Ɲoo deemaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, n ɲanta le ŋa n teesiti. Bari Alaaji. Bari i la moyi doroŋ, Alaaji Bora. Naam. Bari bii moo niŋ i ye a je ɲoo deemaa ka koleyaa ntelu dammaŋolu bulu. Haa. N ka ɲoo jikoo le jiibee. Niŋ i be moo deemaa la, kana a jikoo jiibee. I ka moo deemaa Ala kaŋ, baadiŋyaa le kaŋ. Aniŋ misilimeyaa baadiŋyaa, i ye a loŋ baadiŋyaa ye siyaa. Bari misilimeyaa baadiŋyaa, niŋ i be moo deemaa la, i ka jelu to jiibee, i ye a maarii deemaa. Bii niŋ n ko n be n sankara ɲoo jusoo fee, Alaaji Mamadu, Alaaji Bora, n te ɲoo deemaa la. Haa. Bari Alaaji, a ye kumoo doo fanaŋ fo jaŋ. I ye a loŋ alinjee ba, alinjee deemaaroo fanaŋ bi jee le. N ka ɲiŋ ne fo i ye. Haa. I ye a loŋ niŋ i be moo fanaŋ maakoyi la, a maakoyi suturoo fanaŋ kono. Suturoo beteyaata baake, baawo ate le be n niŋ Allahu taala teema. I ye ɲiŋ bulubaa je le, niŋ a ye miŋ dii i ma, a maŋ ɲaŋ na a loŋ. Bari bii niŋ Alaaji ye nte so doroŋ, ite ye a loŋ, ɲiŋ ye a loŋ. Doo keta sanjaani wuyaa wuyaa jooboo to, a be looriŋ, a be nte teŋ. Wo te ɲoo deemaa ti. Ka ɲoo maakoyi, tara kuu loŋ. Bari a buka ke noo niŋ ŋaniyolu maŋ kiliŋ. A buka ke noo niŋ fookumoolu maŋ kiliŋ. Ɲiŋ ne mu n na kumoo siiraŋo ti. A buka ke noo niŋ miiroolu maŋ kiliŋ. A buka ke noo niŋ ali maŋ kafu ɲoo ma. Bari ɲiŋ bee be ke la noo ɲaadii le, ŋaniyolu te kiliŋ. Haa. Duniyaa, niŋ ite ko i be kuu kendoo baara la koridaa kono, niŋ doolu bi jee ŋaniyoo te, i be a tiɲaa la, janniŋ i be i faŋo tarandi la, wo ka ke kaburoo le ti. Niŋ i ye a je n na moofiŋ tundoo la, n maŋ taa noo ɲaato. Waatoo doolu ite be doo maakoyi kaŋ, wo maŋ ke maakoyitaa ti. Bari i ye doo tu jee, wo mu maakoyitaa le ti. Bari moo fanaŋ maŋ ɲaŋ ke la ɲiŋ ti beŋo bee ko i ye naa i ye sii i ye a domo. I fanaŋ ɲanta i taa i ye a kata, i ye fanaŋ moolu ye a domo ite nooma. Alaaji. Bari sotolaalu mennu ye a loŋ ka a fo ko naafuloo be i bulu, moolu mennu be i duuma, i ɲanta ka wolu maakoyi. Mennu fanaŋ be sotolaalu ye duuma, i ɲanta sotolaalu maakoyi la le. Tooɲaa loŋ. Ka sotolaa maakoyi, wo le mu ɲiŋ ti ka yaamari kendoo fo a ye, ka a dundi kuu kendoo to, kana a dundi wuliyaa niŋ naafikiyaa to. Niŋ a ye meŋ dii i la, a ko i ye a ke meŋ kaŋ, i ye a ke wo kaŋ. Wo fanaŋ mu maakoyiroo bundaa doo le ti. Fankamaa si fuwaaroo maakoyi, fuwaaroo si fankamaa maakoyi. Bari Alaaji, ŋa kuu le fanaŋ je, n ɲanta i ɲininkaa la wo la. Wo loŋ. A daa kaloo warata n na ɲiŋ saatoo kono, Alaaji. N ka moo je niŋ feŋo be a bulu bii, ŋa wo moolu je jaŋ, n maŋ haaɲi ka a too fo, hani i kooma koridaa tiyo miŋ bi jee, a jikoo loŋ. Niŋ i maŋ moolu le la kuma jawoo fo a ye, i buka a bulu kono feŋo soto, moolu be a jawu la, i ka a beteyaa. Haa, wo mu alinjee moolu ti. Aniŋ hadamadiŋo nama. Niŋ i maŋ moolu tiɲaa wo ye, i buka wo la feŋo soto. Wo mu alinjee moolu ti. Wolu moo siifaalu maŋ ke moo ti mennu ye a loŋ ka a fo ko moo ɲanta jiki la i la, moo ɲanta sembe la i la, i buka ke Ala kaŋ. Ɲiŋ ne mu ŋa meŋ loŋ maakoyiroo to, n be a dandi la ali ye jaŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, n baadiŋ misilimoolu, n baadiŋ Mandinkoolu, n baadiŋ Gambiyanoolu, n be moo bee tentu la, n be moo bee jayi la. Nte le mu ali baadimmaa Alaaji Paa Jallow. Bari n na ɲiŋ kacaa, i ka n kumandi Alaaji Makaŋ Paa Jallow le la. N bota le Kombo Piiraŋ Sancaba le. N na kacaa daliiloo mu miŋ ti, aniŋ niŋ i ye a je ŋa kacaa toolaa Mandiŋ Bantaba la, ka n na aadoolu, n na cosaanoolu, n na tarakuu kotoolu, ka i bambandi loŋ, ka i sembentuuyandi, aniŋ ka ɲoo deemaa, i kana fili. Ɲiŋ keta karambuŋo le ti miŋ ye a loŋ ko karambuŋ fanduriŋ baa loŋ. A waanaa feemaa loŋ. Ka dindiŋolu niŋ moolu kalamutandi n boodulaalu la, aniŋ n na tarakuu kotoolu. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ kuntayaa. Niŋ miŋ faŋo ye ɲiŋ daliiloo loŋ, i ye a loŋ miŋ be ɲiŋ kuwo koto, tumoo doo a ɲanta duɲa la i ma le. Kaatuŋ n ɲanta a tandi la dindiŋlemaalu fanaa la le ko, yiroo siyaata le, n ɲanta n dubeŋ na minnu la. Bari yiroolu fanaa niŋ i la siyaa, mamoolu niŋ mumoolu la yiroo, n ɲanta n dubeŋ na ɲinnu le la. Niŋ i ye a je n ko n ɲanta n dubeŋ na ɲinnu le la, wo loŋ ɲaadii ti, ka n na tarakuu kotoolu, n na cosaanoolu, aniŋ n na aadoolu, ka i faasaa. Kuluuroolu be ɲiŋ ne to. Mantaabeŋolu be ɲiŋ ne to. Hadamadiŋo, i ɲanta i boodulaa le loŋ na. Niŋ i ye i boodulaa loŋ doroŋ, i be i taadulaa loŋ na le. Woto n baadiŋolu, n be danna ali ye jaŋ, ali abaraka. Nte le mu Alaaji Boora ti, n too kendoo mu Boora Siisaawo le ti. Wuluuta Ɲaani Karantaba taboo koto, Makaatu Kumandaŋ Marabanko, i ka a fo daamiŋ ye CRR. Bari butuŋ Ala naata n fintindi ka naa jaŋ maafaŋo la ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko n be kafu la n kuukeɲoolu ma, ŋa aadoolu niŋ tarakuu kotoolu niŋ cosaanu kuwolu taa ka a bambandi, baawo n fanaŋ keta moolu ti ŋa n tu keebaalu le kooma. Ntelu miŋ bee ka a ke, n si a fo fayidoo mama kuluwoolu le mu n ti. Baawo Mandinkoolu ko keebaa miŋ labanta kunkoo to, i ka wo le ɲininkaa daboolu maabodulaa la. Ntelu fanaŋ naata ke moolu le ti minnu ye a loŋ ko ŋa wo kuwo le nooma. N ko hani bii ŋa miŋ nooma, a koyita n ma baŋ, a maŋ koyi n ma baŋ, n be a kata la le n niŋ moolu ye ɲoo konoto diyaa nooma kuwo la. Ɲiŋ kuwo miŋ be a ke kaŋ, aada kuwo le mu, cosaani kuwo le mu, tarakuu koto kuwo le mu, moofiŋ kuwo le mu. Ŋa a ke ɲiŋ ne kamma ko, ka n taadulaa loŋ, ŋa n boodulaa loŋ, n mu miŋ ti ŋa wo loŋ. Baawo hadamadiŋo mu miŋ ti niŋ i ye a loŋ i ka ɲa i fanto le. Aduŋ Mandinkoolu ye a fo le, aada loŋ niŋ cosaan loŋ niŋ tarakuu koto loŋ, a be ko le fanjuubeo niŋ fankalamutoo. I mu miŋ ti niŋ i maŋ a loŋ jutunnoyaa le be i ye. I mu miŋ ti niŋ i maŋ a loŋ moolu maŋ i muta feŋ ti. Aduŋ muŋ ne ka wo wuluu, niŋ i maŋ i fanjuube, moolu be jutu la i la le. Aduŋ i si faa noo le fanaŋ. Walakinna, n ko n si finti, ŋa aadoolu balundi, ŋa cosaanoolu balundi. Baawo n be tunkuŋ jawobaalu to. Katoo aniŋ makumakoo, aniŋ feeroo, aniŋ wakkiloo niŋ muɲoo, wo le si a kinna n si bo wo to. Woto n be danna jaŋ ne, fo waati koteŋ. Bari tumandoo n daa Mansoo Allahu Taala niŋ a kiitita niŋ kuu kutoo miŋ mina, wo le fanaŋ be ke la kuwo doo ti miŋ ye a loŋ ko duniyaa bee be a fo la ali abaraka. Nte lemu Alhaji Muhammed ti, ŋa ɲiŋ kacaa meŋ ke YouTube, ka kacaa ɲiŋ toolaa Mandinka la. Jee i ka n kumandi Alhaji Muhammed le. Bari n too faŋo mu Muhammed Dabo le ti. N wuluuta Wulli Fadiya Kunda la. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ videolu ke, Ala taa koolaa niŋ Haruna Drame lom, aniŋ moolu mennu ye a loŋ fanaŋ i ka loo n fee, mennu be camera department, aniŋ mennu be editing department, aniŋ production department. N niŋ wolu bee le naata ɲiŋ kamma ka ɲiŋ video dadaa, ka Gambia la aadoo faasaa. Wo le ye a tinna bii kacaa ŋa a ke ɲoo deemaa ti. Ali be faama la moolu je la le, tuma doo fo kari kiliŋ, niŋ n duŋ be muruŋ na naŋ ɲiŋ YouTube, n be finti la naa ali ye niŋ ɲaa doo le ɲaama. Ali te n je la komiŋ ali ka n je nuŋ ɲaameŋ. Bari n be suulariŋ maakoyiroo la, moo-wo-moo niŋ n buloo kono, Gambia diŋ ne mu i ti baŋ, Mandinka le mu i ti, Suruwaa le mu i ti baŋ. Bari moo-wo-moo ye a loŋ i mu Gambia diŋo le ti, walla i be banta le, walla i lafita ka ɲiŋ aadoo faasaa, ka a je ko moolu si ɲaaboo ntelu fanaŋ na aadoo fee ɲaameŋ, ka n bulu duŋ ɲoo koto, ka ɲoo kidimandi, ka ɲoo yaayaa, ka ɲoo jelendi, ka ɲoo karandi, ka ɲoo hakkili bulandi bii niŋ kunuŋ na. Wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ kacaa ke. Mediamatic, wo le be a kooma. Maakoyiroo meŋ m be a fo kaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko sponsor, n suulata wo le la ɲiŋ kacaa ye. Sponsor, m be suulariŋ baake wo la ɲiŋ kacaa ye. Ɲiŋ kamma la, n si a je noo dulaa to meŋ ye a loŋ ka a fo ko a si moo bee seewoo, a si juubeerilaalu kontaani, ntelu mennu fanaŋ be a kono, n si n faŋ yiriwandi noo a kono ɲaameŋ. Niŋ meŋ lafita ka maakoyiri ke, n na keebaa faŋo na juloo Haruna Drammeh, wo lemu 795 2002, walla 695 2002. Hani kabi i si ɲiŋ fanaŋ kumandi noo le, 727 7000. Walla niŋ email lemu, haruna@me.com. Ala baraka. Moolu wo Approved Services, ɲoŋ te julu la i la money transfer. Approved Services Limited Money Transfer and Top-up Service. Ɲiŋ mu lafaari bundaa le ti kodi kiyo niŋ cash power la siloo la. Komiŋ a ɲanta ka ke ɲaameŋ doroŋ. A sooneeyaata, a londoo warata, a tariyaata, anduŋ a si moo bee la ɲiiɲaa juloo joo noo. I daa kafu n na bii, approvedservices.co.uk. Puru ka kodoo aniŋ cash power kii walla ka a muta duniyaa daa wo daa, Europe, America, walla duniyaa daa wo daa. Sila dantaŋ nooma i la computer walla mobile to. I be n soto la Approved Services Limited. Anduŋ i be a loŋ na ko n na siloo le sooneeyaata, doo koteŋolu mu meŋ ti. I si ɲiiɲaa juloo joo noo jaŋ ne. Anduŋ i la transfer bee niŋ buuɲaa le ka taa. Saayiŋ i si kodoo kii noo duniyaa dulaa wo dulaa, anduŋ i te feŋ joo la. Ka bo pound 200, ka taa fo pound 1500, anduŋ i te kaniŋ na hani feŋ na. Bari ɲiŋ Approved Services doroŋ ne ye a noo.